Tahaks kodus ka sellist vilet, If it's a contact, it's a foul. Omar, easy, Paco! It's a team game. You have to keep your emotion right now. Hotellis olemised, need välisreisid, võistkond sulandub ikkagi rohkem kokku kui kodus olles. So far, Estonia Latvian League is definitely at the top. It's extremely physical. I don't want to take a risk that you're going to be out like 2 weeks. Morev, it's like one minute ago. I understand what you're watching there. This is impossible. See ei ole enam korvpall. Damn. Hea pull. Andres võib ka hommikusi tonni ja. Oota, mis see kaotaja tegema peab? Ma alustan või? Seljakott, arvutid, värgid, ülikond. Vaatame, kus see õige on. Kui Maru Vaikne oli kontoris. Nii, nüüd olen hilinemas, pean pitsat tegema pärast meestele. Mitte minust sõltuvatel asjaoludel hilinem praegu, et viisime autotreffi vahetusse ja võtsime toidu peale ja no nüüd on vist kõik, ma olen vist viimane. Eks sa vaata siis, kus sul stopp vaja teha on, seal tee. Ma arvan, et lähme vist võimalikult kaugele. Jah. Ja oleks, kui see oleks sinna Jürmalasse sinna. Aga seal on ka see tank läks. Ja. No proovime. Palju oli? 11. Klapid. Siis on hästi. Sõidame. Ma käisin eile spordihoonest läbi, veel viskasin pallid kotti. Tuli siis mõte, et peaks igaks juhuks võtma veed ka ja poisid tõstsid täna peale. Mis meil tuleb siis? Meil tuleb siis siuke 4 päeva, et täna teisipäeva hommikul sõidame välja 10-st. Ega ta lihtne ei ole. Pikk bussisõit ikkagi 7 tundi koos pausiga. Aga õnneks saame õhtul vast joosta jalad ja mängid seda jalad lahti joosta ja homme on kõik korras. We have 4 hours until the next stop. That's kind of crazy. Tervist, mina Robert Peterson, Tartu Ülikooli korvpallimeeskonnast helistan. Me lähme päev varem, et oligi see põhiküsimus, kuidas see saal saada õhtuseks trenniks, et Läti pool, klubi poole pealt kõik keerutasid ja viivitasid vastusega, et siis oli kõige lihtsam ise ühendust võtta saaliga ja need ajad kokku leppida. Kui need ajad on paigas, siis saab hotellid ja toiduajad ja trenniajad paika ja siis saab bussile info ja selles mõttes on bussiga lihtsam reisida kui mingi lendude ja asjadega. Nügits. See sobis mulle. Mis see alla? Pott. Sorry, aga ma mõtlesin enda. Oi. Kõik saavad 4 kaarti ja siis on 2 varianti, kes ütled krõps või ütled pass. Ja kui ütled tihide võtmise peale põhimõtteliselt. Tegelikult see kaardimänguga see aeg läheb vahepeal nii kiiresti, et seal paar tundi läheb mööda ja sa ei saa tegelikult aru, et see efekt tegelikult selle asja juures nagu ongi. Ära kami. Ma läksin selle peale, et... Me teame seda, et enam-vähem treeningu ülesehitus on nagu minu kanda. Mängu ettevalmistused ja videolõikamised on tema kanda, kuigi me teeme seda koos. Vaatame kõik asjad üle, nii oma kui vastaste mängud. See ainult valab peale. Siin läheb kõvaks võitluseks play-off kohtade pärast, sellepärast, et mina ei ütle, et siin on 6-7 satsi, ma ütleks, siin on 10-11 satsi, kes tahavad kindlasti play-offides osaleda.
nii mõneski podcastis on läbi käinud, et me hakkame nagu ajarattale jalgu jääma. Igal pool Euroopas ikkagi eelarved kasvavad ja meil nagu on tegelikult seisnud see pikka aega ühe koha peal. Üheks plussiks, mis on võistkondadel, kes mängivad Euroopas erinevaid liigasi, on võimalus hankida endale paremaid mängijaid. Osad paremad mängijad tulevad natukene väiksema raha eest mängima võistkonda, kes esindab seda võistkonda kuskil Euroopa sarjas. Sama oli ka meile. Tänu sellele Põhja-Euroopa liigale õnnestus meil ka üks mängija kindlasti saada siia väiksema raha eest, kui ta algul oleks nagu nõus tulema olnud. See mängija tuli, eks ole, ta mängis Ungari liigas. Ungari liiga on kindlasti kõvem liiga kui Eesti-Läti liiga. Võtta sa kinni, aga seal võib tööpõhi taga olla, sellepärast, et seal on kindlasti klubidel eelarved suuremad kui meile. Kuule, see näeb isegi ju mehi välja ja mõni tomat on vähem vist. Kusti on meil väga pirtsakas sööja. Pirtsaks? Ainult Tomatit ei söö kunagi ja... Sa ise ei söö ka mingid asju? Mis asju? Me oleme rääkinud sellest 3 korda, ma võin kõike süüa. Mingid seeni või midagi, mis sul oli? Söön kõike. Vaata, aga sa ei pane tomatit suugi. Ei no, kuule, kui mul oleks see, et kui kaamera, näita, mis nägu sa teed, kui sa tomatit pane palun. Rahvale. Ei tee midagi rahvale, unustage ära. Oh, dessert. Yours. Huh? You pass them on the back? Yeah. Whatever the mean. Dessert. It should be no pork, Omar. All right. Enjoy your meals. It's gonna be on you, bro. God will If I eat this and it's pork, he needs to talk to God. That's what I'm saying. When'd you guys have a breakfast? Huh? When'd you have a breakfast? Oatmeal. Morning. That's a classic veteran breakfast. Oatmeal is the most veteran breakfast of all time. That's respectable. Kusti tomat vahel, sul pekkis jälle ju. Nii rahul ka endaga veel. Hakkame. All right, let's get going. Hotellis olemised, need välisreisid, võistkond sulandub ikkagi rohkem kokku kui kodus olles. Eesti-Läti liigas üldse on tavapärane see, et sa lähed ikkagi samal päeval nagu mängima, kui kilomeetrid on sinna, ütleme, alla 300. On positiivne see, et Tartu Ülikooli Max ja Moritz ei tule otse mängule, vaid me tuleme päev varem. 3-1-2, Nurger, Erki, Lips ja Pere. Lips, Pere. Me saame rahulikult mänguks valmistuda ja samas 2 kõige pikemat trippi, me teeme 1 tripiga ära. Rain, sa oled üksi. Mason, Martin. Mis ma pean panema kolmat või see? Telefoninumber 303 oli meil Toomas. Vastustada. Jah. Mina ei vastuta. Mina ei tea midagi. 18.30 on siis buss trenni. Nüüd me läksime üks päev varem, kui me mängisime VEF-iga. Mõjus hästi, ma ütleks, et olime 40 minutit mängus. Nüüd tulime sellele tripile üks päev varem ja ega vastasvõistkond seda õhtust trenni aega meile ei andnudki, et me pidime selle ise nagu ostma. Õnneks probleeme ei olnud, et me saime selle saali aja ja me saime trenni ära teha. No eks seal ole kõik, et seal on see väljaku pallitunnetus, mõned harjutused, mis tuleb lihtsalt higi lahti joosta. Kindlasti viskamine käib sinna juurde. Mingil määral võib-olla käiakse mõned liikumised läbi, et järgmine päev oleks lihtsam. Kuna me nüüd Tartuga mängime 2 liigas, et see on seda selles mõttes ikkagi reisimist tegelikult on palju. Mänge on ka palju, ütleme 2 mängu kindlasti nädalas. Okei, täna oleme siin Leepojas, eks ju, et see siia on vähe pikem sõit, aga muud on ikkagi sellised paaritunnised, et kui ma ei tea, Rumeenias või Hispaanias mängisin, et siis
seal ikkagi on niisugune 8 tundi, 10 tundi need otsad, kui seal ühest riigi otsast teise sõidad, et need on nagu selles mõttes palju karmimad nagu. Kui oled ainult Eestis mänginud, siis sa tegelikult võib-olla mõtled, et issand, kui kehvasti siin mingid asjad ja need asjad on kehvasti ja võib-olla ongi, ma ei ole sellisel tasemel võib-olla enda karjääris jõudnud, kus ma mängiksin, ma ei tea, Euroliiga või Hispaania meistriga tasemel klubis. Seal kindlasti need asjad on paremad kui Eestis, aga kui sa lähed umbes samale tasemele või natuke kõrgem, natuke madalamal, siis tegelikult need asjad Eestis ja need klubid, kes need asju siin ajavad, need inimesed on tegelikult väga okeid. Tartus ma sattusin siis, ma arvan, esmajoones Aivar Kuusmaa soovil või tahtel, et kuna me Raplas mingid hooajad olime koos ja ma arvan, et meil nagu tekkis mingi selline klapp, et tema sai mind usaldada ja mina samas võib-olla sain aru tema nõudmistest hästi, et võib-olla siis sellel hetkel temal tekitas tunde, et ta saab mind usaldada ja tulles nii-öelda uude kohta siin tema jaoks ka Tartusse, et siis ta sai nagu võib-olla saab minu peale loota mingites asjades. We start with Rauno, around 8 minutes. Then we are going 2 times Indiana for fields of court, making layups. Then we are going 2 against 1. And after the midcourt, you have only 1 pass. Then we are shooting the all new stuff going for tomorrow. Let's go. 3-4. Ei ole hullu. See on üks koht, kus sa pead hakkama lugema, sest vaata, praegu sa jäid nüüd oma mõtetes, sa jäid söötu otsima, eks ole. Teinekord sa tule siia ülesse, tõmba seemes peale, kiki sinna. Peale ei tule, eks ole, sa pead ise lugema, nii nagu kaitseala saab mängida. Mitte see, et ma ütlen, et kuule, et sööda, eks ole, sa pead lugema kaitset. Ma ei tea, mis muljet jätab nagu tavainimesele, et ma olen väga palju kuulnud ka nagu selles mõttes tuttavatelt, kes räägivad, et kui palju ta karjub tegelikult kellegi peale ja kui hull see on, aga tegelikult teades, mida ta nagu ütleb, siis sa saad sellest asjast aru, et see on väga loogiline. Lihtsalt see võib-olla, kuidas ta väljendab seda, on kellelegi jätab siukse imeliku mulje. Ikkagi mine rammi. Ja siis sa lähed lõpuks kehasse, kus sul vilistatakse vastasele viga, sa lähed 2 vaba viskele. Kui sa ise lähed vabatahtlikult ära kehakontaktist, siis on see, kas käsi kullas või, eks ole. Noh, et kui sa vaatad seda puhtalt nagu emotsiooni nagu ja sa tegelikult ei kuula, mis ta nagu ütleb või tal on tegelikult peale seda emotsiooni, näiteks ta ütleb midagi tarka, mida ta tegelikult tahabki öelda, aga lihtsalt kuna see varjutab mõne inimese jaoks võib-olla see emotsiooni taha nagu. Me ei saa, kui on kõik koos, me ei saa sööta, eks ole. Teeme uuesti, lähme tagasi. Kuna oled seal mängina ja igapäevaselt tegelikult sa tead, nagu, mida ta nagu tahab sult ja siis sa saad sellest emotsioonist nagu võib-olla teistmoodi aru. Läheb 4 minutit. Paneme 56 igal juhul sisse. Open up, little bit. Hey, gameless shots! Paistis ei olegi väga, aga tal on nagu ikkagi valus. Koks on kõik sees veel ja vaatab, kuidas see toimib homme nagu jälle hommikul, et ta võib kuidagi seal ära mängida, aga siis on jälle küsimus see, et ta võib-olla neljakal teda. Mul ei ole just tööjuhendis ka seal nii konkreetselt neid asju kirjas. Kunagi Priit Leismets just ütles, et tal oli tööjuhendis kirjas, et metkott peab korras olema, et siis ütles, näed mängijad, mul on metkott korras, et nüüd on kõik, aga ei, ega vahepeal istud öösel välismaalastega EMO-s, ma ei tea, COVID-i ajal viisid mõnele välismaalasele kilekottidega süüa, treeningul, ma ei tea, teibid, kõiksugu terviseprobleemidega tegeled, et ei ole võib-olla ainult see, et see hüppeliiges või asi, et aga on ka igasugu teisi asju, et vahepeal oledki nagu perearst siin meeskonna juures. Now we are going to a hotel, take a shower and 9 o'clock it's a dinner. Okay? Let's go, guys.
võtame kandiga ära või? Ja Toomas härra Kandimaa, videokai. 3-4, Tartu! See oli korralik kloorivesi oli või? Basseini või? Vaata kui silmad räigelt punaseks tõmmas. Peame siin 1000 meetrit. Andrese 1000. Pelab maas. Ei, ma tahtsin öelda, et Andres ujub ka hommikuti tonni ja Pelab maas? ei, ta ujub vahepeal seal tünnisaunas ka. Jaa, teeb 1000 seal ringi. Like cave bear strength. Yes. Why is Tartu Ülikool written in those shirts? Tartu University. We're a basketball team. From Tartu University? Yes, sir. Probably you can speak in Estonian. Yeah. Ja mina olen ka eestlane. Yeah, only English for me. Homme õhtul on mäng. Kellega? Liepaja korvpallitiimist. Oba, kuidas lootused on? Võidame. Okei, ma võin siis teile tõesti homme õhtu pöial. Aitäh. Meil on seal see romantic dinner. Kas küünlad saab teile? Küünlad on olemas. I will ask the lady if she comes. Excuse me. Is it possible that you go and light the candle for these two? On all the No, only these two over there. Thank you. Hea pull. No, siuke praegu mängueelne päev. Et siin, kuna Rainil oli siin väike mure ka seljaga, siis praegu on tunda ka käe all. Ta ise ütles ka, et siin õhtusest trennistunnis ka natukene oli see selgkange, et siin tal üks mäng, kes nõks läbi, see oli vist esimene veerandaeg juba ja alguses ikka oli hinge kinni, et aga sai üpris kiirelt, et Rainil on need lõdvestumistehnikad teada, et selles mõttes tuli kiirelt välja. Et mõni mängija oleks natukene rohkem selle probleemiga vaeveldnud, aga selles mõttes oli nagu Rain on tubli. Henri siis Omar talle kuidagi komistas või kukkus niimoodi natuke otsa keha raskusega sinna jala peale ja väänas seda hüppeliigest, et jah. Vaatame, hetkel on pigem tõenäosus on suurem, et ta ei mängi, aga eks me hommikul teeme lõpliku otsuse, et vaatame, kuidas tal olukord hommikul on. Me andsime talle seal mõned medikamendid ka sisse, et võib-olla mida tavainimesele ei teeks, ei katsetaks, aga natukene niisugust väikest turgutust, et aga jah, ma pigem arvan, et me säästame teda, aga eks me hommik on õhtust targem. Esimene ühine ajalugu on see, et 93 tulime mõlemad Euroopas 6. Siis me oleme üksteise vastu mänginud Eesti meistrivõistlustel. Esimest korda vist treeneripingil olime 2019 U20 Portos. Siis me tegime terve suve nagu seda koos. Ja peale seda siis Eesti meestekoondise treenerite kandideerimine. Ja siis kandideerisin ka mina, kus ma siis abitreeneri rolli panin Tommi, aga ei võitnud. Joona drives, he prefers more his right hand. Muudame koos neid asju, kui on vaja muuta, sest kaitseformatsioone saad sa alati muuta. Sama on ka ründeformatsioonidega, et mõni mäng mängid ühte liikumist, mõni mäng teist, mõnikord muudad seda liikumist. This is one when he goes to the left.
tema nagu fokusseerib rohkem kaitsele ja mina rünnakule, sest et kui meil on time-outid ja kui me kaitsest räägime, siis tegelikult võtab tema sõna kaitse koha pealt. Ja nii on ka poolajal ja rünnaku poole pealt räägin siis mina. In a practice we walk through our new offenses and we talk about a little bit how we're gonna play defense against Lasenberg and Kilps. Okay? Let's go, guys. Maybe he knows that we are leaving 10 o'clock. He said he'll meet me downstairs. Omar, what's going on? We have 10 o'clock practice and we must leave at 9:45. Yes, pizzas, Omar! Teeb kaasa või? No ta proovib selles, kui panin teibi peale, vaatan, kui tal hakkab valus, siis. Shortly, first part, it's feels the court, different dribblings between the leg crossover, between the back. We are going mid-range and you're taking rebound. Little bit faster to the half court, then you are passing. 3 players without the ball stay on the side, get the ball back and going for a layup, mid-range or 3-point shots. It's around like 6 minutes. Then we are going a little bit Panathinaikos drill, different pick and roll drills. And then we are going a little bit shooting. Then we are talking about tactic part. 3-4. Tartu. Let's try to attack this screen with one dribbling. Aivar, me võtame siis kõrval ära, ei ole 100%. Let's do this 30 seconds hold between the sets. Kui 2 treenerit üksteist usaldavad, siis ei ole ka midagi peatreeneril mõnikord selle vastu, nagu oli Valmieras, kus Kant ütles mulle, et Aivar, las ma joonistan ühe liikumise audis, kus meil on 3 vaja. Ma ütlesin, on tuld. If now then the big guy jumps out, they go hand off and then the 5-man is coming to set this quick. Minu meelest on palju ägedam, kui võistkonnal ei ole mitte üks treener ja üks, nagu öeldakse, kohatäitja, vaid on 2 treenerit, kes suudavad võistkonda motiveerida, mänge üles ehitada, kaitset üles ehitada. I don't really want to walk through this one because they are already watching our practice. Are you ready on a game? Oui. Oh, Jay. If it hurts, I don't want to take a risk that you're going to be out like 2 weeks. Make a warming up. Tape the leg. And be ready. Maybe we need help like today, like 2 times 5 minutes. And you can make it. Okay, let's go. This one, man. 3-4. Tartu. Mina ei tea, minu jaoks nagu kõige tüütum asi on tänase päeva jooksul see mängu ootamine, et see on mollutamine, nagu öeldakse. Me oleme oma töö reaalselt ära teinud, me oleme videod läbi käinud, ettevalmistuse ära teinud, me oleme trenni ära teinud, nüüd meil on lõunasöögini 2,5 tundi aega, eks ole, ja pärast lõunasööki on veel ennem kui buss välja läheb 3 tundi aega, et ehk nii kõva mees ma ei ole, et ma kogu aeg magaks. Siis sa pead nagu tegevust otsima ja siin Liepajas väike vanalinn või mereäärde jalutuskäik ei tee üldse paha. Kava on olnud väga karm just vastaste mõttes, aga ma samas on tulnud kaotusi, aga meil on kaotused väga minimaalsed olnud. Muidugi me oleks need mängud võita, aga kuna see võistkond on ka üsna uus ja võib-olla mõnedele mängijatel ei ole veel päris kohale jõudnud, mida neil tahetakse või kuidas kasutatakse ja välismaalast ka võib-olla mingitel hetkedel ei ole nagu sisse väga hästi sulandunud, et siis see kogu komplekt nagu tööle saada, et see võtab kindlasti nagu aega.
kõigiga oleme võrdselt mänginud siin ükskõik kas VEF, Valmiera või siis Selliga, et Sellit võitsime, et tegelikult need on kõigiga me oleme mängus sees olnud ja ka lõpuni välja, et seal lihtsalt võib-olla ongi 1-2 rünnakut ühele poole ja teisele poole ja sellest see tegelikult vahe tuleb. Lõpuks ikkagi kõik võistkonnad siin liigas võivad kõiki võita, et tuleb nagu kõigiks valmis olla ja peame samamoodi edasi panema ja need mängu lõpud enda kasuks pöörama. Kui me mängisime karika niinimetatud kvalifikatsiooni, siis juba lätlased said oma 3-4 ringi ära mängitud, mis andis neile selle liiga jaoks suhteliselt hea eelise keskenduda ja valmistuda mängudeks. Toon praegu lihtsalt näite, et nüüd me mängime täna Liepajaga, kes sai nädal aega selleks mänguks valmistuda. Reedel mängime Ventspilsiga, kes sai nädal aega valmistada selleks mänguks. Aga see on äge, ega tegelikult sportlane ju tahab mängida, aga lihtsalt see graafiku koha pealt, siin oleks võinud olla mõned niisugused võib-olla niisugused lihtsamad mängud, mis oleks võib-olla andnud niisugust enesekindlust ja natuke nagu positiivseid emotsioone. Okay, players, Kilps, Lasenberg, Machoha. Kilps send him left, ball pressure, Lasenberg make him pass. It means that we have to be real aggressive. Any question? Hey, let's go, guys. Let's go. In the first minute. 3-4. Whoa, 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 whoa. Opa! And one! Terki need asjad peavad valmis olema. Low bounce, high low! Hästi mängitud! Come on, Ref! Ref, please! Ütle kohtunikule, mis we are not going to hedge right now, so. Küsi kohtuniku käest, miks ta viga ei vilis? Hey, ref! Why you didn't call a foul? I think the contact was not enough for the foul. Contact wasn't it. If it's a contact, it's a foul. No. I disagree, coach. If he touches a hand, it's not foul. It's a good rules. Hästi Lips! Tahaks kodus ka sellist vilet, Come on, Jay, you're going to make the next one. Don't worry about this. Let's go. You're going to make the next one. Hästi. Let's go, guys. That's only first half. You're coming. We start second half. Rauno, Lips, Veidekas, Passa and Rando.
We are going 5 minutes hard defense. 5 minutes hard defense, and then we are going to subs. Okay? Let's go, guys. 3-4. Saage nüüd aru, mis räägitakse. Saage nüüd aru. Hey, we are going to make a foul when he starts to dribbling. If you're going early, he's going 3-point shot and say I have 3 free throws. We are going to make a foul that when he's going to dribbling. Other case, no help on a perimeter. If he's going for a layup, he's going. No foul. And if he's making layup, I'm taking time out. No free, no free. Tule, ta jookseb üle. Ta jookseb üle. Mace, he's going. This guy goes up. No, don't switch. Sega kõvasti. Hey guys, we did it! We did it! Good job! Hey, let's go! 3-4! Kole! Parem kole võit, kui kuradi ilus kaotus. Kole! Aga võidame. It's going to start hurting here a lot in a few minutes. Right now, I'm still adrenaline's running high. But thanks to our trainer's amazing tape, Let's collect I didn't twist my ankle too bad. But we got the win, that's all that matters. Man of the game, Rain Veidemann. Mitu punkti tuli? Ei, selles ei ole mitte mingisugust vahet. 21 oli või? Meil on niimoodi, et kui Lips tahab palli saada, siis peab pall minu käes olema. Siis ma annan Lipsule, Lips muidu ei saa. Ja täna oli, et Lips hakkas mängujuhiks, karjus, mis tegema peab, ja siis jõudis pall minuni. Ja siis sai 21, eks või? Ja mina tead, ma sain, ma ei vaata siukse asju. Point forward. No. Võidukoht. Soovitaks sul ka sööma hakata filmimise asemel. Kui sa kaua filmid, siis ma võtan selle sinu koogiga nüüd ära. Mingi 3-4 kutti veel tulevad täna massaažilauale ka. Vaja jalad üle käia ja kellel sõrip pinges. Graafik on tihe, ülehomme juba uus mäng. Siin on siis. Kuule, Laasenbergs päris hea 4 punni peal hoidsime. See tegi tead tööd? See on väga okei. Mis positsioonil ta oli? No mängujuht. Mängujuht. 4 punni, 4 söötu, nii et sellega võib rahul jääda. Kilps ikka heitas täna kõvasti. Martin, räägi, mis ka Hiiumaal põnevat toimub, mis uudist? Hiiumaal või? Pole ammu käinud, et kuulsin, et kala pidi kõvasti olema. Ma suvel käisin, proovisin, mitte midagi ei saanud. No võib-olla Saaremaalt haugi ja ahvenat. Ma tean, mis sul oli, sa tulid otse Saaremaalt, ma arvan, sinna. Siis seal on nii, et seal tuled praamiga üle ega saarlast, sa oled põhimõtteliselt nagu saarlane, vaata, ega siis ei lasta. Siis ei lasta nendel vendel kala saada seal. Aru saada.
minema. Järgmine linn ootab, järgmine mäng. No minu need välismaal käigud mängimised on tegelikult võib-olla nagu kõik mingis mõttes väga erinevad. Et esimene Rumeenia, kus ma tahtsin välismaale minna, see oligi Raplast minnes, siis see oli lihtsalt, et ükskõik kuhu minna, et lihtsalt välismaale saada seda kogemust, seda teistsugust elu, teistsugust korvpalluri elu. Mingil hetkel ma arvan enda karjääris, ma ei tea, kas ma tegin sellise otsuse või alateadlikult, et ma tegelikult nagu valisin ka neid asju selle järgi, kuhus ma võib-olla nagu tahaks, nagu see kogu komplekt nagu elu mõttes ka. See tase oleks korvpalli mõttes okei või hea ja samas see eluolu või see annaks minule ka nagu midagi juurde eluliselt ja näha võib-olla erinevaid kultuure, erinevaid kohti. Ja bass. Kraps. Mängisin Islandil ja hooaeg sai läbi ja lähed Venezuelasse, et võib-olla maailma kõige sellisest turvalisemast riigist lähed, eks ju, ja tuled järsku, oled Venezuela kuskil agulis nagu, et need on täiesti kardinaalselt erinevad asjad, kliima täiesti teine, inimesed täiesti erinevad, et siuksed kontrastid tegelikult nagu rikastavad, ma arvan, üleüldse elu ja annavad, ma arvan, ka sellele korvpalli, et sul on korvpalliga tegelikult võimalus sellist kohti näha ja sellist elu elada ja sulle makstakse selle eest palka. Ja mitte nagu võib-olla vähe nii-öelda tavainimese mõttes, et see on nagu äge, jah. After a good nap before practice. No mina isiklikult energiajooki ei üldse. Aga kohvi mulle väga meeldib ja ma võin mingi 4-5 kohvi päevast teha vahepeal. Mitu kummi kaarti peab sööma enne mängu taas? Pakk kindlasti. Tahaks olla selline mängija, kes teeb kõiki paremaks. Ma võin vajadusel punkte visata, ma võin kaitses rabada, mis on nagu head asjad, mida ma suudan teha. Aga ma arvan, minu põhieesmärk on ikkagi, et ma suudaks, ma ei tea, murad läbi, leiad vaba kaaslase, aitad kaitses, räägid selline, et nagu mingis mõttes teed kõiki asju, nagu aitad seda kõike kogu komplekti nagu koos hoida, et see võiks olla nagu see asi, milles nagu mina hea olen. Inglise keeles on niisugune glue guy, on võib-olla hea väljend, et ma nagu tahaks olla selline mängija. Harjutuse nimi või? Surnud putukas. Kuna ma olen Väike-Maarja kandist pärit, siis esimene trenn mul oli küll ka korvpall. Seal ma vist üle poole aasta vastu ei pidanud. Mul oli seal selline mees nagu Vaido Rego oli treener. Ma ei tea, kas ta ise mäletab seda, ma ei usu. Hey, next one. Yep, go 20. Treener tõstis häält minu peale päris palju, siis lõpuks läksin maadlusesse üle. Ma olin just oma bakaõpingud lõpetanud ja siis põhimõtteliselt see pakkumine tuli. Priit Vene oli tol ajal peatreener. Kõik käis väga kiiresti. Aga eks selleks ma pidin ikkagi silmaga jääma lõpupraktikal, kus ma olin Tammeka meeskonna juures. Midagi pead nagu hästi tegema ka. Vigastatutega trenni ajal tegeleda, soendused, lihashooldus kindlasti, eriti sellistel reisidel on ju paratamatult õhtuti. Tuleb hotellis veel vahepeal hilistel kellaaegadel neid mängijaid üle vaadata, massaaži teha. Näiteks trennide läbi saab, kui mängijad lähevad puhkama magama, siis mina lähen arvuti taha, teen jälle mitu tundi kooli asja. Doktorantuuris hetkel, sporditeadused, lihtsalt öeldes. Oota, mis see kaotaja tegema peab? Võite valib ja. Ma alustan või? Damn. I am.
hea või? Hey, Omar. Brother. Hey, I know, maybe you lost. You won everything this time. You are. Drums. At least you made more than everybody else. That's fucked up, man. That's fucked up, bro. Nii et sellel nädalal see vend jäi hiljaks, nii et ta peab pitsata oma satsile. Nüüd ta kaotas keskjoone viske, nii et ta peab joogid tooma. Ja tõenäoliselt ta kaotab Euroliiga mängus ka see nädal, nii et ta peab veel 10 euriga kassasse panema. Ma arvan, et üks mäng on siuke 3-4 tundi, et saaks nagu, ütleme, et liikumised kätte, pluss siis veel tuleb 2-3 tundi, siis läheb selle peale, et siis nagu individuaalsed klipid veel omakorda. Et kes mida täpselt teeb, et mõned kohad, kuhu me läheme mängima, et seal võib juhtuda siuke asi, et sul ei ole lihtsalt projektorit, noh. Mis seal salata, Ventspils oli üks nendest. Sellega ma saan poistele näidata ükskõik kus kohas, no vahest on meil nii, et me läheme riietusruumi ja ma panen riietusruumist lihtsalt seina peale ja näitame oma asjad ära ja materjal on koos ja siis pead vaatama, et mis sa sealt välja valid ja mis jätta, mis mitte, et alati sellise töö puhul on see võtmeküsimus, et kui palju nagu korraga ette sööta mängijatele, no. Ma tean, et lihtsalt mingil hetkel mängijad ei suuda seda enam vastu võtta, no. Siis sa proovidki nagu leida sellise optimaalse koguse, optimaalse info, et mis on nagu veel toimib. Ma lihtsalt märgin mingi aja siit ära ja siis pärast, kui ma selle kõik omakorda nagu siis siit organiserisse tõstan, siis tekibki siia siis nagu iga selle liikumise kohta mingisugune klipp ja nüüd neid klippe siis ma saan kustutada, tõsta ühest kohast teise ettepoole, tahapoole, teise kohta, mida iganes, et lõpuks siis kujunebki siis selline infopank, et noh, on teada, et Ventspils on kõva jooksjate võistkond, et noh, kui ma siit nüüd siis neil näitan, et nad tahavad ilmselt kiirrünnakusse joosta, ma saan need kiirrünnaku klipid nagu käima panna. Siit siis noh, vastased siin tõenäoliselt eksivad või viskavad mööda, et tänapäeval Playbooki võib-olla enam kindlasti kellegil on, aga ütleme, et selles mõttes, et saab ka teha ju arvutis asjad ja failid saata ja saavad meelde tuletada. Playbook oli selle jaoks hea asi, et selle said rulli keerata ja mängile vastu pead anda, kui tal meelde jäänud. Kõik sellised mängud, mis jäävad vahemikku seal, ütleme 1-6-7 silma, 1-5 silma, kõik need on niisugused hästi pisikestes detailides kinni. Valevahetus, meeste, nagu öeldakse, kommunikatsioon, 1-2 valevilet, treeneri hiljaks jäämine time-out'iga, et need kõik asjad maksavad lõpuks just sellistes mängudes, mis kaotatakse ütleme niisugune 5 punktiga, vähem kui 5 või siis vähem kui 6 punktiga. What
toe beds are What else? That's about it. That's all I got right now. I'll be back later. See, when you play as long as I have in multiple countries, you find ways to find complaints about everything. There's no reason to complain because whenever you think it's like really bad, it can always get worse. Yeah, I know. But you still have to complain. So stay positive. Oh, I know, it is positive. I feel like it's a lot of players, it's a player's dream because you get to play like 2 games every week instead of playing once a week. And let's say you have a bad game and you gotta wait a whole week again to get to the next game to redeem yourself or something like that. It is hard, it has its own challenges, hard on the body, hard on the mind. Always moving, never in one place. Usually you're always like, practices are, you would think less practice is good, but sometimes you need practice to get into good rhythm for a game. This team is also very experienced and very hardworking and comes together really easily, and that doesn't happen much. Sometimes it's really hard for, let's say, Americans to come join a team and then they gel right away, or it takes months. I feel like with our team, we gelled really fast. I am from the state of Illinois, Springfield, Illinois, like The Simpsons. My dad and mom played basketball, both in their careers, college up to the final thing they did. My dad loved Jalen Rose, and he decided to name me after Jalen. And then my mom also liked Jalen Rose, also the basketball player. Probably as a kid, I dreamed of playing in the NBA, but I mean, the more I grew up, the more I realized that probably was never going to happen for me. So yes, this is the life I love living. So I was playing college, and in the United States, you have 2 options if you're playing a basketball player. I mean, you could try to go NBA. Usually, most guys end up in the G League, and I didn't like that option. So I decided to take my talents overseas, and I had agents trying to sign me toward the end of my senior year, my last year in college. And they told me that I'm more of a European-style basketball player, so I felt like it was the right choice, and I've been doing it 7 years since. Played in, I think, 8, now 9 countries. One word to describe my career is a roller coaster. I mean, it's been crazy. First year I played in France. I've played in Portugal. I've played in Hungary, Finland. I've played in Czech Republic, Luxembourg, now Estonia. I'm probably missing one, but yeah, a lot of countries. It's not like you feel like you're on vacation, but you feel like you're away from your home. So it's like you're like just outside of your comfort zone, and you can just like relax sometimes and let your mind drift off. But you're on the road and you're there for a job, so you have to really really lock in and focus your mind to 100% on the game ahead. Omar, beginning of the game, and whoever is guarding this jersey number 2, you are not helping. No help. You understand? No help. You take care about him. If we let them run and easy 2 points, we don't have chance. Okay? Offensively, when we have a rebound, we need to run. Today, maybe it's a little bit risky, but we have to take quick offenses because we want to play like run and gun. Because they are playing only with 6-7 players. If we are playing 40 minutes smart games, then guys, Sunday's off. Okay, let's go! 3-4. Tartu! You have to be more of a team player, have a good flow in basketball. You don't have to have that in the United States. You just rely on your talent, you score the basketball, and you run up and down. Really like a showcase, like a movie, like entertainment more than it is overseas, I think.
So far, Estonia Latvian League is definitely at the top of what I've played in so far. It's extremely physical. Get up! Defense! A lot of different variety of players and strategies and everything like that. A lot of leagues have one team that just wins every year, and they don't lose. This league is different. Hands up! Easy, Omar, don't you get... Omar, easy, Paco! Omar, you can't talk like this! It's a team game. Yeah, but you have to keep your emotion right now. We are playing as a team. Okay, you didn't. So what? So what? I also sometimes don't get what I want. Play! Oh, yeah! Defense, no left, no right. Sinna peale jääb! Anna talle jääd! MJ Rendo. Hey, first thing, guys, next 20 minutes we have to be on a court as a team. It means that we are not talking bad things on a court, or we are not taking like some attack to my own player. Body language, lips, Omar, whoever. You support each other. If we need to talk, it's gonna be me or Tom who's talking. You guys are fighting and you are playing, okay? Ei aita! Miks ta ei söötnud Omarile? Paisa! If he's making first one! Mis second? Ütle kõigile, kui esimene sisse, teine mööda, viga ei tee. Nad vilistavad vea ära, jookske minema. No foul after the second missing shot. If he's making first, no foul. Tell to Jay also. Jay are calling. Õunne jebimine käib. See ei ole enam korvpall. More ref, it's like one minute ago. I understand what you're watching there. This is impossible. Nad vaatavad aega, mis on minut 40 on kella peal. Kuidas nad saavad tagasi võtta sellena? Küsi, kuidas see võimalik on? How it's possible that they are looking
something what was long time. Yes, they can lower it only. It's a possibility already that you can change the time. Ma võin võtta Tallinnas seda ka, et vaadake mul teine veerandaja, kell ei läinud seisma. Ei ole positiivsed mehed. Esimene läheb sisse ja vaadaku veel oma aega. Why? How you can take it back like minute and a half, ref, please? I want to. What? By the rules. This is by the rules for sure. We can manage time all the game, okay? Minge Mis me teeme? mõlemad sisse. Ja siis tuleb time out. With 4, do we miss the second? With 4 seconds? I don't know. Ma ei tea. Pane mööda. Pane mööda! Pane mööda! Hey! Look, everybody's players! No foul! No foul! You stay! No foul! Good job. We won the game, and like I told you, you have extra motivation was bonus on a Sunday. Optional practice. I'm gonna be on the gym. If somebody wants to come, I'm gonna be on the gym. Other case, you know, players who played more than 25 minutes, take rest. But be ready on a Monday practice. Because last week when Sunday was off, you wasn't ready on a Monday practice. Okay? Oh! Let's take a shower, let's take a food, and let's get out of here. Corneli! Positiivne selles mõttes, et 2 võitu saime ja mitte kerged võidud, vaid rasked võidud. Siin tahaks küll praegu oma võistkonda kiita, et tegelikult olid mõlemad väga kõrge intensiivsusega mängud. Pane see kaamera kinni, naudiks söömist. Võta ise ka süüa. Päeva pärast tuleb niisugune väga hea tunne, praegu on natuke väsinud, aga ma arvan, et mängijad kindlasti said enesekindlust ja niisugust head emotsiooni järgmistesse mängudesse. Ja ma ju ei teadnud. Jaak, sa ei tule ju trumbiga, no. Tead, et tal on äss veel ja ma olen 9 ja 10. Lõhki ja mina pean lihtima veel.